D'Regierungsparteien an notamment déi Gréng wësse jo, si wëssen et, dat de Kobalt an de Lithium, déi ofgebaut ginn fir d'Elektromobilitéit, souwuel Mënscherechtsverletzunge provozéieren, wéi och enorm Ëmweltschied. Wann also d'Regierungsparteien dat wëssen a si subventionéieren déi do Form vun Energie, wéi kënnen se da vun de Privatentreprisë verlaangen, déi ganz schéin de Fournisseur no moralesche Krittären ze beurteelen, wann de Staat higeet a Kanneraarbecht subventionéiert am Kongo an de Waasserverloscht zum Beispill an de chilenesche Wüsten duerch den Ofbau vum Lithium? Do ass dach eng eklatant Contradictioun. A wann ee vun de Privatentreprisë verlaangt, d'Mënscherechter ze respektéieren, firwat brauch d'Gambia-Regierung, firwat brauch déi gréng Partei d'Mënscherechter net ze respektéieren, wann d'Kanneraarbecht am Kongo zu Ärer Elektromobilitéit bäidréit? Dat geet net! A mir wäerten als adr hei déi Motioun maachen, well da kënnen déi gréng ofstëmmen, well si wëssen et, a mir hunn et haut hei nach eng Kéier gesot, dee Kobalt, dee kënnt vun der Kanneraarbecht, a mir verlaangen, dat eng Subventionéierung esou laang net gemaach gëtt, wéi bis déi selwecht Kritäre vun Zouverlässegkeet fir de Stat gëllen, wéi se och fir déi privat Entreprisë gëllen. D'Sozialisten hunn eis e Wahlprogramm presentéiert, deen heescht Europa kloer anescht oder esou ähnlech. An do stinn zwou Saachen dran, déi awer mussen interpelléieren, déi all Lëtzebuerger soll wëssen, wann e sech decidéiert, ween e wëll wielen an der Europawahl. Ech géing mat der Partei zitéieren, mat der csv, Gitt gutt informéiert an d'Wahlkabinn. Well wat fuerderen, wat fuerderen d'Sozialisten? Si fuerderen, d'Eestëmmegkeet a Steierfroen ofzeschafen. Dach, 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 dach. Jo, et ass gutt. D'Eestëmmegkeet a Steierfroe soll iwwerduecht ginn. Mee wann een dat an e Wahlprogramm, wann een dat an e Wahlprogramm, wann een dat an e Wahlprogramm schreift, Här Bodry, wat ass dann do ze iwwerdenken? Mir stinn zu der Eestëmmegkeet an ech komme elo derzou. Ween dat wëll iwwerdenken, ween dat wëll iwwerdenken, dat heescht, datt Dir d'Eestëmmegkeet wëllt opginn. Oder, oder, Här Bodry, eng Alternativ, Stitt hei op, lo, an da verspriecht Der dem Lëtzebuerger Land, datt d'Sozialisten no den Europawahlen ni drun denken, d'Eestëmmegkeet an de Steierfroen opzedenken. Da sidd Der kredibel. Lo sidd Der et net. Lo sidd Der et net. Dir wëllt d'Eestëmmegkeet a Fro stellen. An et ass kloer, lo kommen ech op den nächste Punkt. An Ären nächste Punkt, zwou Zeile méi weit, dat ass, Dofir zwou Zeile virdrun, Eng Finanztransaktionssteuer wëllt Der aféieren, eng Finanztransaktionssteuer. Wësst Der, wat dat fir d'Finanzplaz Lëtzebuerg géing bedeiten? Wësst Der, wat dat fir d'Finanzplaz Lëtzebuerg bedeit an enger Konkurrenzsituatioun zu London, dat dann net méi an der Europäescher Unioun ass? Jo, mee Dir gesitt et nach, op Käschte vun dem wichtegste Wirtschaftszweig vum Lëtzebuerger Land. A wéi wëllt Dir, wéi, merci, Här President, merci, Här President, mee. Hutt Der dat och zum Här Bodry gesot, Här President? Well deen huet gejaut, datt d'Mauere gewackelt hunn. Ech wëll d'Sozialisten eppes froen. Wou mengt Dir an Ärer Sozialpolitik oder an Ärem Engagement, datt déi Suen hierkommen, déi Der mat Recht wëllt verdeelen, mir alleguer, fir de Räichtum hei am Land ze verdeelen an déi sozial Nout entgéintzewierken an den Aarmutsrisiko entgéintzewierken an de Mindestloun ze erhéijen, Saachen, déi mer alleguer deelen, wa mer d'Finanzplaz ruinéieren? Wou wëllt Dir justifiéieren, dat mir eng Finanztransaktionssteuer aféieren zum Nodeel vun der Finanzplaz Lëtzebuerg? Dat géing heeschen, dat dat alles oder zu engem groussen Deel géing an d'Ausland verlagert ginn, wou eise Wuelstand drop berout. Dat ass eng vollkomme verantwortungslos Politik, déi Dir hei proposéiert. An ech kann de Lëtzebuerger a mengem bescheidene Rôle nëmme recommandéieren, Parteien net ze wielen, déi déi Lëtzebuerger Ekonomie wëlle ruinéieren, doduerch dat se europäesch Steieren aféieren, déi d'Finanzplaz Lëtzebuerg an eng Situatioun setzen, wou se net méi kompetitiv ass. Dir sidd, Dir sidd op jidde Fall. Also wëllt Der et, also wëllt Der et maachen? Ech soen Iech, ech ginn Iech d'Äntwert dorobber, Här Bodry. Wa mir dat doe fäerdeg bréngen um Niveau vun der OECD, wou all Finanzplazen op der Welt dat do matmaachen, dann ass dat eng aner Diskussioun. Mee wann Dir heihinner gitt an Dir sot, eng Finanztransaktionssteuer, wuel wëssend, datt eisen Haaptkonkurrent do dann net dovu betraff wär, da kann ech mech wierklech nëmme froen, Wou ass d'Verantwortung vun der LSAP, fir esou eppes ze maachen? Dir sidd einfach net wielbar. Dir sidd net wielbar. D'LSAP ass net wielbar an den Europawahlen, well se net nëmmen d'Finanzplazinteressen a Fro stellt, mee och dat soziaalt Wuel vun de Lëtzebuerger.